Nyak, Nyak. Ah, Nyak. Nyak, Nyak, Nyak. Iba uba ngaé tugas basa Bali? Tondén no, raga sing ngerti tugasné apa. Raga masih no, éngkén men jani? Matakon coba sik Sasa, ia uba suud teka tondén. Nah, nah, nah. Mai coba takonin ya. Nyak, mai. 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 Sa, Sa, Sa. Iba uba suud ngaé tugas basa Bali? Suba dong, nah harus kumpul jani. Seken-seken né. Pasti iban sing ngaé tugas basa Bali. Nah, mai raga ngopi. Nah, nah, nah. Kayak gini loh, kalau misalnya tulis surang. Ya. Ya. Kayak gini, kalau misalnya. Tes, tes, tes. Swastiastu, Miss. Swastiastu, Miss. Swastiastu, Miss. Swastiastu, cening. Wénten napi niki? Wastan tiang Anya, niki Dea sareng Sasa ring kelas 11, Miss. Oh, cening lakar ngumpulin tugas basa Bali nggih? Inggih, Miss. Oh, mai kumpul duur. Suksma nggih. Suksma, Miss. Ya. Ke warung beli kacang. Déwék cing ngamah, celak cang. Bahasanya. Tuh. Adi kéto. Béncong. Béncong. Awas, awas. Kleng. Abang. Besik, besik, besik. Ya, mau kedep dan ini. Oke, tuh. Oh, gitu. Oh, gitu, dia berani. Dia berani. Om Santi, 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 Santi. Sing éngkén, sorry, sorry. Ragané wau iriki. Inggih, titiang wau, kenalan dumun. Oh, wau. Wastan titiang Nadia. Oh, kenalin, taler titiang Tania. Nadia, kelas kuda nggih? Titiang kelas 11. Oh, pateng nggih. Yén nados uning Nadia kelas IPA napi IPS? Titiang kelas IPS, amun Tania? Oh, IPA. Oh, kéto. Yén kéto, mai kenalan jak timpal-timpal titiang. Iya, iya, iya. Eh, Tan. Eh, Kiza, kenalin dumun, niki Sisa Anya. Halo, halo, Nadia. Kenal nggih, nggih, Kiza. Halo, Kesha. Eh, yén dados iwang, kita seangkatan nggih. Yén dados 11. Yén dados ngiring, mai seka. Oh, nah, nah. Nah, mai. Yuk, Kiza. Ibu. Rahajeng semeng, semeton sareng sami. Rahajeng semeng semeton, sané kapertama, suksma aturang titiang majeng Ida Dané sané wangiang titiang sané sampun prasida rauh ring acara sekolah rahina mangkin. Angayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk asung kerta wara nugraha Ida acara puniki prasida mamargi. Om Santi, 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 Om. Suksma nggih, Bu Kepala Dinas, sampun prasida rauh ring acara puniki. Nggih, suksma mawali, Bu. Tiang taler meled uning indik proposal sané pacang kasobiahang rahina mangkin. Inggih, dumugi acara puniki mawiguna ring kahuripan. Pastika, Bu, tiang napi sané jagi kasobiahang? Inggih, yéning kadi asapuniki inggih durusang. Nggih, Bu, silakan, Bu. Suksma. Suksma, Bu.